Agriculture, Irrigation lapen Water Resources apharman Annual Action Plan amei kangni. Howraghat along akejoi pen mek keso kelang avarsai kepado. KSA atum pen Borpung ahavar along LP school athanbang atum methang asai kacheklem damji aphan kepachini. Kardom, Karbi Prime Time along pen neli Vidorbon Kropi. Kadokave aphanta kardom pajir-iklo. Non arjupon ik tha birta angton pen. Agriculture, Irrigation lapen Water Resources asaikam pen 2018 aningkan lapen 2019 dihna aningkan apharman Diphu Krishi Bhavan along Draft Annual Action Plan amei pado. Karbi Anglong Autonomous Council a-EM Amarsing Tisso chephemphu amei along akimi dihin aningkan aphan kopipi amosi dengjima laso aputhak angton alam kachingvai patep. Deputy Chairman Ritesh Enghi alangli ta laso amei along chetongdun. Council a-Secretary, saikam kethom asaiphu atum ta akimi dihin aningkan aphan kachethik kachedang amei along chingvai chingsaidun. All Assam Students Union Howraghat aro pen There 14 arni Howraghat Kirat Bhavan along akejoi pen mek keso kelang avarsai pado. Akejoi mek kelang ahamren along bang 200 abangphu bangphi atum aphan mek akeso langsi akerap pajirpon. Mek keso kachelang arat kachihung langdam pen There 23 arni ta mek keso kelang avarsai padoponthulang puta AASU pen pachetakponthu. যিখনে আমাক সহায় কৰিছে, সেইখিনি তেখেতসকলক আমি নথৈ আনন্দিত হৈছোঁ। আৰু ইয়াৰ যাতে এই আজিৰ অনুষ্ঠানটোত যাতে হাওৰাঘাট লগতে আমাৰ কাৰ্বি আংলঙৰ যিখিনি মানে চকুৰ ৰোগত আক্ৰান্ত হৈছে, তেখেতসকলে যেন সেই ৰোগৰ পৰা মানে ৰেহাই মুক্তি পায়, তাৰে কামনা কৰি আজি অনুষ্ঠানটো আজি মানে আয়োজন কৰা হৈছিলে। এয়াই আৰু আজি। আজি বৰ্তমানলৈকে এতিয়া 230 হৈ আছে, আমাৰ ৰেজিষ্টাৰত 230লৈকে গ'ল আৰু বৰ্তমানো নাম পঞ্জীয়ন কৰাই আছে। আৰু ইয়াৰ পঞ্জীয়নত আমাৰ কোনো মূল্য, মানে কি, কোনো পইচা পাতি লোৱা নাই, সম্পূৰ্ণ বিনামূলীয়াকৈ আমি এই অনুষ্ঠানটো আয়োজন কৰিছোঁ। চকুৰ আজি শিবিৰটো আয়োজন কৰি হাওৰাঘাটবাসী যে উপকৃত হ'ব, তাৰে মই কামনা। হাওৰাঘাট ছাত্ৰ সন্থাই যিটো চকুৰ শিবিৰ অনুষ্ঠানটি উদ্যোগ লৈছে, তেখেতসকললৈ ধন্যবাদ। আৰু তেখেতসকলে যিটো উদ্যোগত ভাল কাম কৰিছে, তেখেতসকললৈ মোৰ আন্তৰিক ফালৰ পৰা অশেষ অশেষ ধন্যবাদ জনাইছোঁ। আৰু লগতে খুব ভাল লাগিছে। Karbi Students Association Diphu Central Committee Lumding Road atum pen pini There niphai 14 arni pachethang chunbang Stevenson Timung lapen chunbang Jonasing Bey atum pen Nilip constituency angkang pini anta kachingthur asai kedengde aputhak KAT News along birta nangli. Alanglitum pen birta alo pen kepachini ateng ke Nilip constituency keparlo Borpung ahavar along kedo Arlong Wuti LP School, Bithilangso LP School, Rajen Tisso LP School, Babu Hanse LP School lapen Khelan Terang LP School along thanbang atum sai kachedamdedet ajok Borpung ahavar a-osomar atum tora nanglo pusi KSA atum kahumri dam ahut rat atum pen kachethandun. Lasi prapjin pen methang asai kacheklem damji aphan KSA atum pen kepachini pon pado. Anparta Chokihola pen Borpung adak kacheleng atovar kememedet ajok rat atum kedam kevang aphan katora thektik alam ta pachini ponthu. Lasi Nilip constituency a-MAC Pabitra Rongpi pen rat atum kesung aputhak kachiniji aphan humri dam pen kacheleng atovar akrong do-an sitame prapjin pen keselam piponji aphan alanglitum pen kachini pon pado. Non malomso apor aphan dhin apharman birta mangta marik sinang. আপুনি বাৰু বিশুদ্ধ খোৱা পানীৰ অভাৱ অনুভৱ কৰিছে নেকি? এতিয়া আৰু চিন্তা নাই, কাৰণ বজাৰলৈ আহিল কাঞ্চ ৱাটাৰ। বিজ্ঞানসন্মত উন্নত মানৰ প্ৰক্ৰিয়াৰে প্ৰস্তুত কৰা কাঞ্চ ৱাটাৰে আপোনাক দূষিত পানীৰ ভয়াৱহতাৰ পৰা আঁতৰত ৰাখিব। Kanch Water. और अभी एक और भूकंप 7.4 की तीव्रता का। Oi lake. Ahir ingtangrak anlo. Ongdung atum apran kedam ta do-o tahai po. Non jong itum ke hem kechikimji aphansi chethanbomlo. Non ke pray to duklo. Neli ta hem kimi kimbomlo. Sita lahai alam pen asap ta neli mathathe. Athema neli hem along extra kipidun do. Athe neli hem kekim along ke Tata Tiscon SD bar pensi kimponlo. Tata Tiscon SD Extra Safe Bar lake thekser a-technical atum pensi mesen a-factory along selam ponlo. Lasi Tata Tiscon SD bar ke kaita extra safe lo. Kanch. Assam Hill Small Industries Development Corporation pen arnivang hem along akenangsot ahormu ason selam pontanglo. Lasi nanglitum arnivang kenangsot kecho ason lapen thesere alang hithi kulat along longpon ikji. Kangsirtang kejun alang, tharve alang, theso alang, kecho ajangthu, tharmit aduk, thelu akreng, chitron ola, ukthor pen chenglok ongdung hem along akenangsot ahormu longpon ikji. Dihin amo aphi puthot birta along vangthulo. Diphu rongsopi pen Malamding Road anat kepangno ihum Maruti Swift motor menmen tovar arai kepasangkok Royal Enfield a-bike lapen Alto motor aphan kepatong ajok hini ta heno-anlo pusi birta long. Kepatong Maruti Swift a-motor ta aphu anat henolo. Motor kachingkoi kethekdun long atum pen birta kelong ateng ke Swift a-motor kevek kepachat thektik ajok Diphu asai hem athengno tovar arai kepasangkok a-bike lapen Alto motor aphan tongdersi amethang amat chepharlep phitlo. Swift along kachetha bangphli areng ahu keso avelang seta a-motor abangke henolo. Alto motor AS01 AH 4499 ahemphu Sarsing Teron lapen Royal Enfield bike ahemphu ke Rajesh Rongphar pusi pachini ponlo. Swift a-motor AS02 G 6686 a-motor ahemphu ke Krohem a-motor pusi pangthek. Motor kachingkoi alam ke traffic a-police atum adim along an palidunsi saimo cheparudeng pontanglo. Diphu rongsopi along kedo District Child Protection Unit atum pen pini patirpi ponsi There niphai 14 arni Child Protection Day arni katalon dun abirta KAT News along birta nangle. Child Protection Day katalon asai along Labour Department lapen Karbi Students and Youth Council atum pensi cherap chetodunlo. Laso asai along cheroktok asai sitame padopon. Cheroktok asai kepaman pon along street play lake Diphu IT lapen Diphu Railway Station along paklang ponlo. এইটো চাওক, এইটো আড়ালি লিখিছে, 32 টকা। এইবোৰ কি চাইন কৰা কথা হ'ল নেকি ইয়াত? এইটো ফটো আছে না? তোমাৰ নাম কি? ৰহিম আলী। কিমান বছৰ? 14 বছৰ? 14 বছৰ কাম কৰিব পঠাইছ? হা? ক'ৰ পৰা আনিছা এইটো? মই, মোৰ ল'ৰা হয়। ল'ৰা হয়? মোৰ ল'ৰা হয়। তোৰ ল'ৰা হয়? 14 বছৰ ল'ৰাৰ কাৰণে কাম কৰিব দিছ। ই স্কুল পঢ়া টাইম। তিনিজনী, তিনিজনী, তিনিজনী? আচ্ছা, তুমি চিন্তা কৰিছা ল'ৰা ছোৱালী যিমান জন্ম হ'ব সিমান লাভ হ'ব, সেই বুলি কৈছা? নহয়। কি কৈছা? ছাৰ, বুজাব নালাগে, থানাত লৈ পুৰা হ'ব, হ'ব। চবে মিলি বুজাই দিম। ছাৰ, মই এই ফটো চটো ল'ব। ফটো ছাৰ, চবে মিলি পেলাই যদি ইনকাম কৰি কিবা এটা লাভ Labangso street play kepaman pon along Men Hanse Memorial English School along kecharli a-osomar atum lake Akash Tamang, Sarbamon Teron, Jirja Rongphar, Malin Rongpipi lapen Mirlin Terangpi atum pensi cheparjan ponlo. Cheroktok asai kepaman pon lake kosonsi non lo kecharli bom a-osomar atum aphan raikom thekjima, kecharli ahin kosonsi kepaprang dun thekjima pu athepi en pen arta kejum a-osomar aphan sai kangdat toitedet nangji lapen ke ongdung a-osomar atum aphan kejor kanghu asai langno along kham khidun nangji pusi pini isi prekjak asai angdeng dengponlo pusi District Child Protection Unit along Assistant Officer Chowsen Taife pherangke atum aphan than pachinidun. PWC সকলে আমাৰ labour, District Child Protection Unit আৰু লগতে আমাৰ labour department, KYC, KSYC, এইকেইটা চবেই মিলি জুলি আমি anti child লেবাৰৰ এৱাৰনেছ, তাৰমানে যাতে তাৰমানে ৰাইজে কোনোদিন নেদেখাটো, এনেইতো ষ্ট্ৰীট লাইট, ষ্ট্ৰীট প্লেটো কৰি আছে, এইটো আমি যাতে তাৰমানে ৰিয়েল ফেক্টটো কৰিম বুলি ওলাই আহিছোঁ। প্ৰত্যেক বছৰে আমি 4 মাৰ্চ তাৰিখে, মাৰ্চৰ 4 তাৰিখে আমি child protection day সমাৰোহ পাতোঁ। সকলো ডিষ্ট্ৰিক্টতে আমি পাতোঁ। সেইকাৰণে এই বছৰো আমি কাৰ্বি আংলং ডিষ্ট্ৰিক্টত 4 মাৰ্চত পাতিছোঁ, যাৰ জৰিয়তে আমি এইবোৰ সজাগতা মানুহৰ মাজত বিলাব বিচাৰিছোঁ যে child trafficking, child labour, child abuse এইবোৰৰ ক্ষেত্ৰত মানুহক সজাগ কৰিবৰ কাৰণে আমি এইটো অনুষ্ঠান পাতিছিলোঁ। ইয়াৰে আজি ষ্ট্ৰীট প্লে বা ৰেলৱে ষ্টেচনত যোনটো আপোনালোকে দেখা পালে চাইল্ড ট্ৰেফিকিঙৰ ওপৰত এই সমাৰোহটো, এইটো আমি পাতিছিলোঁ মানুহক জনাবৰ কাৰণে যে এজন মানুহ যদি আপোনালোকৰ সন্তানটো বা শিশুক, কাৰোবাৰ বেলেগৰ শিশুক যদি কোনোবা বেলেগ ঠাইলৈ বেচা কিনাৰ কাৰণে লৈ যাই থাকে, তেনেহ'লে এইটো আমাৰ সকলোৰে কৰ্তব্য যে যাই পেলাই সেই শিশুকেইটাক আমি সুৰক্ষা দিওঁ আৰু সেই মানুহজনৰ কবলৰ পৰা। Karbi Prime Time abirta abangke la-ansi kangton pon-iklo, dome thangme, kurvangthu.